Diri sa Balya Bangir manipod kani Idol Dennis Gabriel Alipio apektado ti mangalap dagiti mangalap gapu ti agsasarno dagan sa Panyampo iti probinsya, which is true mga idol. Gapu ta makita yumot agtutudo manen adaman dagiti gale warningen ken kas makita yumot mga idol aket ta ado dagiti mismo nga makikita tayo agtatapaw abangkayen napukpukaw amanal amangalap iti taaw. Iso nga demand ti report mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. No papor kadagiti mandalon iti panagtututo na ta makatulong iti rep nga pagay kabaliktaran met iti sitwasyon iti mangalap iti probinsya ti Ilocos Norte. Manon nga aldaw amin Idol Lawrence nga petado iti inda panagsapol aga iti baybay aga po iti weather disturbance nga pasaren iti agdama iti probinsya ti Ilocos Norte kas iti low pressure area ken dati epekto iti habagat kuna iti mangalap iti Lawaga City Santa Ana Pirisgo iti nagkalat ti baybay aga po iti agdama sanang siya ti Panyampo na kasi sa manikigan iti panaka aksidente na iti baybay managig mo iti kanabes iti mangalap iti pasukin nga limayag iti tao no prado iti gilokrising nga lusing isan nga rin mabas iti kasi iti Luzon kasi natin iti napanagapukaw nagagaan iti mangalap iti probinsya kaya iligang pa lang iti sumayon madi Panyampo na sabi kasi sana mo rin iti abdinta iti agdama kita nakakambay ito mga mangalap iti Ilocos Norte go pa lang dati daga sa Panyampo na ket ti aramidan dahil ng oras agsabog na iti alternatibo nga pag nasa sumrag na konstruksyon wala sa angkat aglagda kadagitay bangka wala dagiti iket nga dagiti pertina mangnamnama dagiti mangalap iti probinsya nga aksyon na atumatlaeng dati fason daw pero kasi kita saan nga mapektaran ti pagbiadda ti reto nga mangrugin iti tudo as forecast ti pag-asa nga pekutlarin niya manipod ti Setyembre agpatingat arinunos iti bulan iti Disyembre. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aremen. IFM News.